Jina langu ni Christabel Nyaboke. Ndizi Kids Show inakujia kila Jumamosi kuanzia saa nne asubuhi. Hope unaendelea kuenjoy show yetu na I hope unaendelea kuenjoy programu zote za Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Kama unataka tutembelee shule yako ama kanisa yako, kuna namba hapo juu kwa skrini yako, utatuandikia ujumbe kwa mitandao ya Facebook, Twitter, YouTube na WhatsApp. Utatupata Facebook page kama Ndizi TV News Digital na pia YouTube Ndizi TV News, na pia usisahau website yetu ni www.ndizitv.net. So leo tunashiriki na watoto wa pastors kutoka Seventh Day Adventist South Nyanza Conference ambao walikuwa na ibada kuu kutoka Nyanchwa. Tuna tunawakaribisha watupatie wimbo wa kwa Mungu yote yawezekana. Enjoy. Kwa Yesu yote yawezekana, yote yawezekana, kwa Bwana, kwa Bwana. Kwa Yesu yote yawezekana, yote yawezekana, Bwana ni mweza. Kwa Yesu yote yawe- yote yawezekana, kwa jina lake Yesu ushindi ni hakika. Kwa jina lake Yesu shetani tutamshinda. Kwa jina lake Yesu safari ni salama. Katika kukesha na kuomba, kukesha na kuomba, yote yawezekana. Katika kukesha na kuomba, kukesha na kuomba, Bwana ni mweza. Kwa jina lake Yesu yote yawezekana. Kwa jina lake Yesu ushindi ni hakika. Kwa jina lake Yesu shetani tutamshinda. Kwa jina lake Yesu safari ni salama. Tukiwa na imani yote yawezekana. Kwa Yesu tutashinda, kwa Yesu tutashinda. Tukiwa na imani yote yawezekana. Kwa Yesu tutashinda, kwa Yesu tutashinda. Kwa jina lake Yesu yote yawezekana. Kwa jina lake Yesu ushindi ni hakika. Kwa jina lake Yesu shetani tutamshinda. Kwa jina lake Yesu safari ni salama. Hope umeenjoy wa wimbo na kumbuka, kama unataka tutembelee shule yako ama kanisa yako ama kanisa ambayo mtoto wako anaenda, kuna namba hapo juu kwa skrini yako, utatuandikia ujumbe kwa mitandao ya Facebook, Twitter, YouTube na WhatsApp. Utatupata Facebook page kama Ndizi TV News Digital na pia YouTube Ndizi TV News. Pia usisahau website yetu ni www.ndizitv.net. So next tunaenda kupata shairi kuhusu juu mbinguni. Karibuni sana. Enjoy. Mbele yenu ni wanafunzi wa Adventurers. Tuko na shairi. Shairi lenyewe ni juu mbinguni. Safinas, angalia huko juu, kuna milango miwili, moja ni wa Bwana, mwingine ni wa Shetani. Jiulize kama wewe utaenda lango lipi? Hamjambo wasafiri wa mbinguni? Hatujambo. Hamjambo tena? Hatujambo. Pasta kama mimi siogopi na ukimwi, mapenzi kilelela, takaenda kama wewe. 1 plus 1 2. Mwalimu kama mimi siogopi la ukimwi, mapenzi kalala utakonda kama waya. Mama wapi? Tuma. Daktari kama mimi siogopi la ukimwi, mapenzi kalala utakonda kama waya. Polisi kama mimi siogopi la ukimwi, mapenzi kelele utakonda kama waya. Swadakta. Unatazama Ndizi Kids Show kutoka Ndizi TV Obwansu Vomogusi ambayo inaletwa na mimi Christabel Nyaboke kila Jumamosi kuanzia saa nne asubuhi. Kumbuka leo tunashiriki na watoto wa PK, yani Pastors Kids kutoka South Nyanza Conference. Walikuwa na ibada kubwa katika sehemu ya Nyanchwa. So next tunaenda kupata Bible order. Enjoy. In front of you is Nature Adventist Preparatory School, ready to present you Bible order. Welcome. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, First and Second Samuel, First and Second Kings, First and Second Chronicle, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Songs of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malak, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Roma, First and Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First and Second Timothy, First and Second Thessalonians, Titus, Philemon, Hebrews, James, First and Second Peter, First and Second Third John, Jude, Revelation. Thank you. Ndizi Kids, Smart Kids, Smart Kids abana abasera. Na hapa kwa Ndizi Kids tunafundisha watoto smart peke yake. So niko na proverb na yenyewe inasema the early bird catches the worm. Ina maana gani? Inamaanisha tuseme leo umeenda kazi, ulikuwa unauza nguo, alafu umeenda ukapata hauna space. Kesho yake utaenda mapema, utapata space, utauza. Ama ulienda shule ukapata umechelewa, mwalimu amefunza na lesson imekupitia, utalearn kitu, utakuja asubuhi mapema kabisa na utafikia lesson. Kwa Kikisini mominchorimi tanga na moseraibu. So next tunaenda kwa break. Tukirudi tunarudi na mambo mengi nimewaandalia. So remember, kama unataka tutembelee shule yako, kanisa yako ama mahali mtoto wako anaenda kanisa au shule, kuna namba hapo juu kwa skrini yako, tutatandikia ujumbe kwa mitandao ya Facebook, Twitter, YouTube na WhatsApp. Utatupata Facebook page kama Ndizi TV News Digital na pia YouTube Ndizi TV News. So next tunaenda kwa break. Remember, Ndizi Kids, Smart Kids, Smart Kids abana abasera. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero? Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori, nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school, eyio ere eplaygroup, goika pre-primary 2, lower classes chia grade 1 goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, egetii ekiya ki'okogosoreria, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi abalimu baisaine, naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, naboigo nkoenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkoenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church. Bakere ase enamba y'omodirector, enoti isano na ibere, ibere inye, ibere isano na ibere, isato isano, isano na isato ibere. Boigo banyore goetera ase enamba ya bisi, enoti isano na ibere, eyemo isano na ibere, isato inye, ibere isano na isato, isano na isato, enoti. Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Aye nebundi, eforeman, omonyene enyomba, gose omonyakonda. Uhuru Superstores Limited nigo egokorentera Bi Zawadi Offer. Kera omobuko oyomo bw'esimiti ya Bamburi Nguvu Cement, Bamburi Fundi Cement, Bamburi Tembo Cement, gose Seti Tile Adhesive Cement okogora nigo orairanerigwe ekerengo gete ki'ebesa. Kera omobuko oyomo bw'esimiti ya Nguvu okogora nigo okoiranerigwa chishilingi ikomi. Seti Tile Adhesive oiranerigwe chishilingi ikomi. Fundi oiranerigwe chisiringi isano na isato, naboigo esimiti ya Tembo oiranerigwe chishilingi isano. Buna okogora emebuko emenge, buna okoiranerigwa chibesa chinyinge. Rioka ase eduka ya Uhuru Superstores Limited. Ase amange, baakera esimi ase enamba enoti eyemo mara kane, isano nemo, eyemo, isano, enoti mara kabere, gose obatarere ase amagacho a Uhuru Complex ang'e na Safaricom ime y'omochie o Kisii. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Welcome back from a short commercial break. Venye niliwa promise tunarudi na mambo mengi nimewaandalia. So next tumerudi na wimbo ambao unasema mwanga wangu mdogo nitauangaza. Enjoy! Nitauangaza mwanga wangu mdogo, nitauangaza mwanga wangu mdogo, nitauangaza, angaza, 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 nitauangaza kwa kuwa nitauangaza mwanga wangu mdogo nitawangaza mwanga wangu mdogo, nitawangaza, angaza, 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 nitawangaza kwa kuomba na kusoma neno, nitawangaza hadi Yesu arudipo, nitawangaza kwa kuomba na kusoma neno, nitawangaza hadi Yesu arudipo. Angaza, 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 angaza hadi tufike mbinguni. Angaza, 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 angaza hadi tufike mbinguni. Angaza kwa wengine, angaza na waangaze, angaza kwa wengine, angaza na waangaze, angaza kwa wengine, angaza na waangaze, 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 angaza kwa wengine, angaza na waangaze, angaza kwa wengine, angaza na waangaze, angaza kwa wengine, angaza na waangaze. is the number one kids show in the country ambayo inakuletea kids content na mimi your number one host Christabel Nyaboke. Ukitaka kuonekana kwa number one kids show, kuna namba hapo juu kwa skrini yako, utatuandikia ujumbe kwa mitandao ya Facebook, Twitter, YouTube na WhatsApp. Utatupata Facebook page kama Ndizi TV News Digital na pia YouTube Ndizi TV News. Pia usisahau website yetu ni www.ndizitv.net. So next tunaenda kwa shairi ambayo inasema dijitali. Enjoy! Daraja 1105 mada dijitali na Duncan Aliaka. Kaa, burudika na safiri nasi jukwani tawasili, hakika tuna furaha, ni furaha kweli kweli, tunacheka haha. Wengi wenu mna swali ya nini furaha? Analogi tulihama, dijitali kaingia. Masomo yanavutia na rahisi yamekuwa, sote tunafurahia mambo mapya kuelewa, hakika twajijulia, mwalimu afurahiwa. Analogi tulihama, dijitali kaingia. Sote tunaenda mbali ili kujiburudisha na katuni mbalimbali, akili tuchangamsha, haisumbui akili, kubonyeza kunatosha. Analogi tulihama, dijitali kaingia. Beti nne zimetimu, njooni sote tusome, tuyapate ya muhimu, bidii yetu ivume, tunazitunza kwa hamu, dijitali na ivume. Analogi tulihama, dijitali kaingia. Shabash! Mimi dijitali imenisaidia kwa vitu nyingi sana. Ya kwanza ni learning, ya pili kusoma, ya tatu ni ogosoma. Sijui wewe imekusaidia na nini? Kama unajua imekusaidia na nini, kuna namba hapo juu kwa skrini yako, utatutumia ujumbe mfupi, ama ukitaka utume ujumbe mrefu. So next tunaenda kwa shairi ambayo inasema heshima vile ambavyo wahenga na waenguzi walisema, heshima sio utumwa. Enjoy! Mbele yenu ni wanafunzi wa gredi ya tano tayari kuwakariria shairi lenye mada Heshima. karibu. Hakika mtoto mwema, fahari kwa watu wote, huwa na mienendo mema inayopendeza kote, mtenda yaliyo mema yanayosifika kote. Heshima ni ngao yake, kwa maovu kumkinga. Wa kiume na wa kike, heshimu baba na mama, yeyote asipotoke dunia kumkanganya, na wote wawajibike yaliyo mema kufanya. Heshima ni ngao yake, kwa maovu kumkinga. Serikali angazia haki zote kudhamini, usawa wa kijinsia nyumbani hadi shuleni, jamii kujivunia vijijini mjini. Heshima ni ngao yake, kwa maovu kumkinga. Uzalendo na heshima, amani kuendeleza, matendo yasiyo mema kwa kweli yanachukiza, okoa wako mtima kwa haki kutekeleza. Heshima ni ngao yake, kwa maovu kumkinga. Shukrani. Tunaendelea kushiriki na watoto wa PK, yani Pastors Kids kutoka South Nyanza Conference. So next wanaenda kutupatia memory verses. Enjoy and I hope utasoma kitu. Hello Ndizi kids, my name is Livia. I come from the school of Nyanchwa Preparatory School. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Revelation 14 verse 67. It says, Then I saw another angel flying high in the air with an eternal message of good news to announce to the people of the earth, to our race, tribe, and language. Said in a loud voice, Honor God and praise his great things, for the time has come for him to judge. Worship him who made heaven, earth, and sea, sea and springs of water. Hello Ndizi kids, my name is called Zoe Nyanchera. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 3 and it says, God commanded, let there be light and light appeared. Hello Ndizi kids, my name is Radan Moset. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 1 and it says, In the beginning God created the heaven and earth. Hello Ndizi kids, my name is Elsheba Oyar. I am I am in I learn at Nyanchwa Adventist Preparatory School. I have a memory verse. I have three memory verses. My memory verse comes from the book of Ma- John 11 verse 35 and it says, Jesus wept. Another memory verse. My memory verse comes from the book of Esther chapter 3 verse 3 and it says, Then the king's servants who were the king's gate said to Mordecai, Why are you translating the king's command? Another another memory verse. Jesus was Matthew chapter 2 verse 1 and it says Jesus was born in the town of Bethlehem in Judea. Soon afterwards, someone who had who saw who were led by the star came from the east and asked, Where is the baby born to be the king of the Jews? We saw the star came from the east and we have come to worship him. Say amen. I'm going to present to you the 28 fundamental beliefs. Welcome. Verse 4 and it says, Be lazy will make you poor, but hard work will make you rich. Kids, my name is Kezia Kerubo. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Revelation, chapter 6, verse 1 and 2. And it says, Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment in the promise. Say amen. Of Genesis 1 verse 1, and it says, In the beginning, God created heaven and earth. Say amen. Hello, Ndizi kids. My name is Deborah Mwega. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms, chapter 119, verse 105. And it says, Your, your word is a lamp unto my feet and a lantern to my path. Say amen. Hello Ndizi kids, my name is Sidrin Ocharo and I have a memory verse. Memory verse comes from the book of Revelation chapter 21 verse verse 7 and it says, Behold, I am coming soon. Happy are those who obey the, the scriptures in the Bible. Say amen. Hello, Ndizi kids. My name is San Kezia. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Revelation, chapter 22, verse 12. It says, Behold, I'm coming soon and my reward is with me. Say amen. Hope umeenjoy hiyo hizo memory verse. Kama umeenjoy, kuna namba hapo juu kwa skrini yako, utatuandikia ujumbe kwa mitandao ya Facebook, Twitter, YouTube na WhatsApp. Nakumbuka pia kama unataka kutembelea kanisa yako, shule yako ama mahali mtoto wako anaenda kanisa au shule, kuna namba hapo juu kwa skrini yako, utatupata Facebook page kama Ndizi TV News Digital na pia YouTube Ndizi TV News na pia usisahau website yetu ni www.ndizitv.net. Hiyo namba ni 0792192834. So next we are going to a short commercial break. Tukirudi tunarudi na mambo mengi nimewaandalia. Remember, Ndizi Kids, Smart Kids. Smart Kids, abana abasera. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hii hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya Mobile Kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris au utupigie simu katika namba zifuatazo: Camel Park Hotel, The Bride of Kisii. Noremeire ne chibesa chi'okogendereria na gokinia obonchoreri bwao? Msoni Microfinance nigo toro ase engencho yao. Korwa tore chiloan chi'okogendereria emeroberio ao ao y'obonchoreria buna kogora chilori naboigo chitractor chi'ogokora obonchoreria ase chisukuru chi'abanto nyene chirigetie kwegendereria gose kogora chibus chi'esukuru. Boigo nkorwa tore chiloan ase abaremi na abaonchoreria ao ao. Nkorokwa Karen gochia Samsoni eye yankonyire ebinto ebinge, nkonyora nde chibesa korwa ororo, nagorera eng'ombe yane endagera, nagora obotu, nabeka ebimeri ebi bia esukuma, espinachi, nabogoria ebituma nabeka etinga yane nanya koonia. Bono ngwati baisia abanyabiasara baminto, inchuo mosoni mobogorie chibesa mokorere ebiasara, tiga goikaransa isiko. ne chibesa chire musoni. Bono etokobaarigania ase Musoni Microfinance, onde bwensi oganeti chibesa chi'ogokora ebiashara, gose ebiashara biaye biiranire ense, nabo agocha Musoni tomokonye goboost ebiashara biaye. Nigo tore ime y'omochie obosongo ase amagacho a Umoja, egoroba entang'ani mbarabare nebenki ya Cooperative. Gose ase amange tonyore goetera ase enamba enoti isano na ibere isato isano isano nemo isato isato isano nemo ibere ibere. Msoni Microfinance. Microfinance ya Masaa. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. I hope umeenjoy show yetu, na kama umeenjoy, kuna namba hapo juu kwa screen yako, na I hope ushaenjoy story ya Uncle Joshua. Kama umeenjoy na kama unataka tutembelee shule yako, kanisa yako, ama mahali watoto wako wanasoma ama mahali wanaenda kanisa, kanisani, kuna namba hapo juu kwa screen yako, utatuandikia ujumbe kwa mitandao ya Facebook, Twitter, YouTube na WhatsApp. Utatupata Facebook page kama Ndizi TV News Digital na pia YouTube Ndizi TV News. Pia usisahau website yetu ni www.ndizitv.net. Kutumia namba iko hapo juu kwa screen yako ambayo ni 0792192834. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Victor Sultan, kama kawaida ni Christabel Nyaboke. Bye until next week. Ne chingaki chinde chingiya omwana onde isitibia onde korwa isiko iga aria ndanse asore, na ogosemeria kwane ng'a kwang'usire ekerogo kiao goikaransire ekero togerere amang'ana nkonyara koba ingogotebia. Nanyare koba ingokorentera emegano, emegano ye chinyang'au, emegano ye chianimals, na emegano emenge sana korwa magega iga iga. Lakini rituko ria rero igo nataka nkoire eyemo ase eyemo mpaka ase ensemo y'Ebibilia, tonyare koba togokwanera emegano ere ase Ebibilia ime iga tonyare koba togwesemia aya na aria. Aa ase Ebibilia ntobwate omonto oyomo ore korokwa ng'a Bartimayo, oyio orenge omouko. Bartimayo nabo achandegete engaki yaye yonsi ase obogima bwaye, tabwate monto ore komokonya ase enchera egose eria ekero anyore okobwena kwaye gese okoboorigwa kwaye. Engaki eyemo ekero aigwa ng'a Yeso ngoeta are, Bartimayo nabo abegete engoro rito, akagenda agachia koumera Yeso. Nabo ere akong'u sana, mwana ondigereti korwa isiko iga nabo ere akong'u sana ekero eraikire nyore ng'a kwaigure gese ne president yense, imagine ne president yense egoeta, omana korwa omochiere omotebi ng'a otenene enchera okomotebi ng'a nindwarete igo ntagete obokonyi, imagine egento eke buna kerabe gochia ase omorai bwense. Buna enchera eria Bartimayo nere aimogete agachiera Yeso komosaba obobwenia. Gese kero kende. Gwaitirwe nebibago nchera ore, omana korwa oigwe egari eye eye egosangereria chibesa, na oteneine okobatebia ng'a ntete mong'e eributi gochia igaa mong'ire ase ingochi. Imagine naki orisigetie obogima bwago ang'ani ekero ogotenenia egari enka buna eria. Gose kero kende, kwanyorire egari gegoeta, egari ya ambulance iga kebogoretie omwana bwa epresident, omwana oyo gese kero kende ogire kire nyagetari akominyokigwa, aye nario obwate egari yago iga aria, yanyare koba kegosaria gese ne etairi. Omana korwa oteneni ng'a aye, tereba tenena, Nkonye kwerende esibana eyemo iga nyigorere egari eye iga. Oboremu bw'ong'ani ng'aki oratware? Buna Bartimayo atwarete oboremu bw'ong'ani agachia komotenenia Yeso Omwana o Nyasae. Korende, na etopic yane ye rituko riare igo nare rituko ngaki ngokwanera igoro ya oyore okorokwa David na Goliathi. Korwa ase egetabu gia Samueli ye ritang'ani, ikomi na isano ibere tosome ekebungu kia emerongo ebere na isano amo gotirimboka. Ntwabwate omomura oyomo omoke iga, omosae ore ritari riaye ore korokwa David. Na ensemo yende David iga arenge Omoisraeli, Naboigo Goliati iga arenge korwa ensemo ya Omofilistini. Bono ekero yarenge ng'a Goliati konya obere kagoita abanto abange sana, iga oboeire mono, abanto bagachia goteema ng'a mbamorigie, bamokore. Ekaba egasi enkong'u sana ng'a mbakonyara koba bagoikera Goliati banyare koba bakomoita. Because Goliati nomonto oragerete kianda gia ikomi, miraba nane, omonto otare kwemocha, kwegosa, otare konyara koba gakorigereria maega gose gakonyara koba agotwara amaabera ase abanto. Lakini bono egaikera, engaki eyemo David rende Nyasae omoba omobangeire buya iga, omobangeire buya iga omobekire ng'a David nere ocha koba ense omotoria bwa ase ense eria gese ore koba kagokonya ase egesaku keria kia Abaisraeli. Engaki eyemo tigaikeire Daudi obangire ebinto biaye iga, Daudi rende egento are gokora mono mono iga aria, iga are korisia chi riicho rie ching'ondi chia tata omwabo oyio ore korokwa Jese. Ekero yanyarekana ng'a ochire ase omosangererekano ekero Saulo arangeretie abanto akobatebia ng'a Inee! Monto ki oranyare koba kagoita Goliati ekero nainche nimoe zawadi? Ekero konya Saulo otebire ng'a oyo oranyare koba kagoita Goliati namoe omoiseke oye achie koba buna mokaye. Daudi kaigwa amang'ana anga buna aya akamana korwa akagenda baka iga aria ase omosangererekano orenge. Momura omwabo Davidi, oyio ore korokwa momura omonene ore korokwa Meriabu noo arenge. Meriabu kagochia korigereria Daudi iga akarigereria akaigwa bobe. Akomoboria ng'aki ng'aki rende gwacha ng'o gwatigera eriicho riria ching'ondi ng'o ogachirendete. Daudi akamotiga ekero nacha tindochi ng'a bobe bonde mbore nakorire. Yaani Meriabu akaigwera omwana omwabo ng'a mwana omwabo ango tachete iga aria, tarenge monto oria onya koba kagocha iga aria nere ategerere amang'ana aya, goetera Meriabu achaete omwana oyo omwabo ase enchera etarenge oro etabwenerete. Egaikera rende Daudi rende nere akamana korwa okaigwa rende omogambi akona gokwana Saulo ng'a oyo oranyare koba kagoita Goliati nanyare koba gakoegwa esawadi. Daudi rende akarigereria iga, agaaka chisaabo chiaye, rende buna arenge omonto Nyasae abangerete, buna arenge omonto ore gotara na Nyasae, akaimoka rende agatumeka obong'aini bwaye boria Nyasae amoete. Daudi akamana korwa ororo akarigia enduruche, akamana korwa akarigia na amagena ama amagena atano, akanyasibia amarabwo buya iga akabeka moguko. Akamana korwa akagenda esegi. Lakini kogakogenda esegi, Saulo oyo iga amana korwa arigereria amorora ng'a nomwana akamoroka omoisia. Ase engaki eria, ekero orokire omoisia nomwana omonto otararoka. Daudi rende tachi gokumia akarigereria ere akarora ng'a tiga atebigwe lakini ende ere emisheni yaye yarenge ey'okogenda gochia bosio goikerania keria anyarete koba kagotebigwa eira etageti yaye nere atagete konyara koba kagoikerania. Bono rende yabeire rende Daudi ogenderere koba gakwebanga boronge iga boronge iga kabisa iga, gakogenda rende baikeirire engaki rende bagochia konya koba bagokinanana amo na Goliati. Goliati iga arenge egiant enene sana ase obogima bwaye, iga aragerete kweri kweri. Abanto bonsi, naende iga arenge omonto omotambe kweri kweri omonoru. Yaikeirire bono kobabangire iga, Daudi akamana korwa akabogoria nere abanto baye rende bachie korwana. Na Goliati nere nabwate abasigari baye abange sana, oyomo nare omotang'aini ase abasigari baria ba Goliati nare ore komotang'ana, omobogorerie ebinto biaye. Goliati rende nabo abwate ritimo, akamana korwa rende agatwara amo nekwerende rende. Binto mbire abwate biria bi'okorwanera. Lakini Daudi ere tachi konyara koba kagokumia. Daudi egento abwate gioka ase okoboko kwaye namagena aria atano amo nenduruche. Bono abanto bande aba iga barenge amo na Goliati igo bakumete ng'a akamura aka nkabe agake sana, kagocha konyara koba kagotema Goliati oyo oitire abanto batari bake chimi chimi ne chimia. Lakini rende Sauli Daudi amwegeneti Nyasae, akanyara koba gakorwa oo gakogenda. Agatema rende gakoruta iga gakoruta ng'a otemire koruta iga, akamana korwa akanyora ng'a orutire enduruche, yamanyire ko yaakire Goliati obosio igoro, rigena riria riasoire gochia ase obosio bwa Goliati ime. Goliati oakire inse, Goliati okure. Lakini ekero yanyarete koba gekonyarekana ng'a Saulo konya orure epromise ng'a oyo oranyare koba kagoita Saulo, oyanyare koba kagoita Goliati, nanyare koba gakoegwa ekeegwa ekio Saulo atebete ng'a oyo oraite Goliati namoe omwana oye enyaroka yaye egere anyare koba gakomoira buna mokaye. Eki nakio egento Daudi akorete, nere akaba determined, akaba focused, akamana korwa agaita Goliati. Bono twamana korwa otwaereswa n'Ebibilia iga, Meriabu oyo orenge momura omwabo Daudi iga amochaete akarora ng'a Daudi nakamura karenge agake sana. Na abanto bakamana okoba bakorigereria ng'a Daudi oyo ngakamura agasinini bachaete buna agaisi, nache anyare koba kagoaka Goliati aite. Abanto bakamana korwa bagatwara ebirengererio biarenge etofauti sana ng'a Daudi, Goliati iga are gotumeka esekondi eyemo anyare koba kagoita Daudi. Lakini rende eyarenge boigo ase Nyasae. Daudi gakorusia enduruche yaye akobeka rigena riaye rirenge riterere buya iga ase amagena aria atano abwate, akamana korwa akaruta akanyara koba ng'a bwakire, Goliati oitire. Yaani egento Daudi ere aroche ase obosio bwaye nebe oenke omobere omonene ase Goliati, iga amaete ng'a Goliati abwate omobere omonene, rigena ritanyare koba rigoeta, goika riare goaka Goliati gekogera agarete, rigena ndiare konyora koba rigoeta. Lakini Dau Goliati ere iga arigetie akarora ng'a Daudi iga arenge agake sana are korwa abwate, achwate rikwe rende riaye akore. Bono ekamana bwekaba igo rende, Akanyora koba ng'a okoorire Goliati. Goliati agasira anse abwo rigena korigosoa Gari. Daudi akamana korwa akagenda akabutora omotwe o Goliati, akanyoira baka ase Saulo. Kanyoikirie ororo aka, nataretwe noro akamana korwa akanyoira ase Saulo, akamoorokia ng'a yaya, omonto oria kwaruete epromise ng'a nyare koba gingoita, namoitire. Abanto b'ege engaki eria bakamana korwa ororo rende bakomana korwa bagotenga, abasubati bakoyunga rende gochia iga iga, mbana mbagaaka bagotenga rende ng'a omonto obachandete, Goliati osirire. Na Saulo rende agachia komaka koinyora ng'a yaya naruete epromisi ng'a oyo onyare koba gagoita Saulo, oyo anyare koba gagoita Goliati nanyare koba gakoegwa ekeegwa. Lakini Saulo nere omonyene tagokigwa, gekogera abanto kobagocha bakona gotenga iga aria iga igo bagotenga ng'a Sau Goliati iga are goita gese Saulo iga are goita abanto chiribu. Lakini bono aba bagotenga ng'a Daudi oitire abanto emero chilifu na emerongo emerongo. Saulo nere tachi konyora koba gakoigwa buya akarora egento eke akabwatwa nendamwamu. Nere akamana korwa akarigia ritimo agotema agotema Daudi, akaruta ritang'ani ndiaka Daudi, akaruta eria kabere ndiamoaka, eria gatato ndiamoaka. Saulo akamana korwa akarigereria akarora ng'a omonto oyo agochiesa nere nomonto o Nyasae. Yaani amana korwa Ebibilia yatotebia ng'a monto onde bwensi ogochiesa nomonto Nyasae agete amabuta, iga eratoke ng'a agosaria chingaki chiaye ne chinguru chiaye. Bono rende twamana korwa twesoma korwa iga iga ng'a nabo gegotoka kero kende kore iga aria omwana oria ngonyara koba ngokwana nere kore esukuru iga aria, gose kore inga iga aria, kero kende tinyara koba gingotebia nonya mwana bweka, nyare koba mbatebie abanto bonsi baria bandegerete korwa isiko iga aria. Nabo okonyara koba okonyora ng'a ore isiko iga aria, lakini okonyara koba gokonyora opposition korwa ase abanto baria bakomanyete. Gekogera Daudi iga iga, iga anyorete opposition iga apengetwe na momura omwabo oria orenge omonene ore korokwa Meriabu. Na Saulo nere onyarete koba gakorua epromise ng'a nache konyara koba gakoa ekeegwa oria oranyarete koba gagoita Goliati, nere akamanya korwa akabwatia endamwamu. Yaani endamwamu iga egocha ase abanto baria more ensemo more baria more ang'e, tari ekorwa ase atambe ase omonto oria otakomanyetie. Bono botambe, naende amang'ana twasoma korwa ase omogano oyo iga ng'a ande ake ekero okonyara koba kogokorerwa ebinto binde bire ebibe, gose ekero abanto bakonyara koba bakogwanga, banyare koba bakogwanga aria esukuru ande ake barorire ng'a endoto yago nabo erigetie gokina, Bagane koba ng'a rende baetenge korwa esoro ande ake barore ng'a endoto yago nekwe. Bibilia y'amarako yatotebia ng'a Saulo rende nere nabo arenge egari, nere naigete agatwara endigitani rende nanyore koba gagoteba ng'a oyo oraite Goliati nanyare koba gakomoa esawadi koa Daudi gose oria oranyare koba kagoita Goliati. Lakini binto mbiachi koba boigo. Bono kero kende nabo okonyara koba gokorigereria egari esukuru, omwana onde ondigeti korwa egari gese monto onde bwensi ondeti korwa egari, Gwatema ebinto kobikora, abanto bande bagoita omoyo ng'a yaya eke tokonyara. Lakini rende as long as you're determined gokora ebinto biago, it's never going to take long time before you change your life. Engaki enga buna eye iga omwana ore isiko iga nare kongotebia ng'a kero kende abanto nabo bakorigereria barora ng'a tokonyara, gento keng'a buna eke gese more moyo tokonyara, gese tokare konyara gokwana gesongo, tokonyare gokwana geswahili, bono oyo iga aye ore iga aria. Lakini kero kende nanyara koba gingokoa encouraging word, ng'a kero kende engaki yaye ekero egoika Nyasaye nabo okonyora ng'a akobangerete ayare amaya, Mwanyabanto ere iga akoroche iga aria isiko arenge ense, onyara koba okorora ng'a nonya otakeire kobera iga aria. Lakini engaki eyemo ekero egocha, ababisa baria bonsi obwate, gose ababisa baria bagokorigia, engaki eyemo ekero egocha Nyasae aramboire okoboko kwaye, igo okonyara koba gokobabua, okonyara koba gokobakora, naende banyara korwa bakonyara koba bagosoka. Bono buna rende Daudi rende nere aenge akamura agasinini iga, ande aka abande bamwabo igo barenge abanene barabwo bamochaete ng'a Daudi egasi aranyare koba kagokora isiko iga aria, neyokorisia ching'ondi. Bono buna Miriamu nere amanyete ng'a Daudi taisaini gento kende gionsi, egasi aranyare koba gagokora ney'ogokora ebinto biria ebisinini ebisinini. Bono bakonyora abana more isiko iga aria, obwate omwana onde omino, omwana oyo omino ekero kende ochia korigereria onyora ng'a mbuya ogokora ebinto biago, onyare koba gagotwarera emoko. Oigani komanya ng'a ande ake onango tocheti iga aria ase gwacha, gekogera nonyare koba gogosaria biria arengereretie gochia gokora gese biria arengereretie ng'a nere orabinyare. Omwana onde ndisi ori ndisiko iga aria nagosabeire chingaki chire chingiya, tonyare koba togesemi korwa ase omogano y'amang'ana are amaya, genderera kobera botambe ime y'omoroberi oyo iga, Ondisi Kids. Erieta riane ngorokwa Uncle Joshua. Mbuya mono. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodka ime y'omochie o Kisii nkorwa bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho uh, tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali uh, kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. I hope umeenjoy show yetu, na kama umeenjoy, kuna namba hapo juu kwa screen yako, na I hope ushaenjoy story ya Uncle Joshua. Kama umeenjoy na kama unataka tutembelee shule yako, kanisa yako, ama mahali watoto wako wanasoma, ama mahali wanaenda kanisa, kanisani, kuna namba hapo juu kwa Welcome back from a short commercial break. Venye niliwa promise tunarudi na Ndizi Kids Career Corner. Kuna career nyingi yenye watu wanataka kukua wakiwa wakubwa. Kama unaweza kuwa president kama William Samoei Ruto ama women rep kama Donya Doris ama unaweza kuwa mwalimu kama mwalimu wangu ambaye anaitwa Nicholas Obuya. Hi teacher, hope unaendelea poa. Alafu next tunaenda kwa watoto wa PK, yani Pastors Kids kutoka South Nyanza Conference ambao walikuwa na ibada kubwa huko Nyanchwa. So next tunaenda kupata Ndizi Kids Career Corner. Enjoy! Hello Ndizi Kids, this is Ndizi Kids Career Corner. My name is Cyprian Ocharo. I would like to be a neurosurgeon when I grow up. I choose to pursue to that career so that I can help the entire community. Hello Ndizi Kids, this is Ndizi Kids Career Corner. My name is Gloria Mora. I want to become a doctor when I grow up so that I treat people. This is Ndizi Kids Career Corner. My name is Leah Bosibori. When I grow up, I want to become a doctor. I want to because I want to treat people so that they can become well in future. Hello Ndizi Kids, this is Ndizi Kids Career Corner. I want to be my name is Winnie Kiamto. I want to become a scientist when I grow up so that I can explore space. My name is Esther Okindo. When I grow up in I will be a physician in future. I want to help people during my time. Hope umeshajua kitu tunaenda kukua ukiwa mkubwa na I hope usha learn kitu kutoka kwa Ndizi Kids Career Corner. So next tunaenda kwa Uncle Joshua atupatie hadithi yake mzuri ile ya kitambo kabisa. I hope umeenjoy show yetu, na kama umeenjoy, kuna namba hapo juu kwa screen yako, na I hope ushaenjoy story ya Uncle Joshua. Kama umeenjoy na kama unataka tutembelee shule yako, kanisa yako, ama mahali watoto wako wanasoma, ama mahali wanaenda kanisa, kanisani, kuna namba hapo juu kwa screen yako. Utatuandikia ujumbe kwa mitandao ya Facebook, Twitter, YouTube na WhatsApp. Utatupata Facebook page kama Ndizi TV News Digital na pia YouTube Ndizi TV News. Pia usisahau website yetu ni www.ndizitv.net. Kutumia namba iko hapo juu kwa screen yako ambayo ni 07921928 34. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Victor Sultan, kama kawaida ni Christabel Nyaboke. Bye until next week.